Хальхи вӑхӑтра интернет ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ курман ҫын та сахал пулӗ. Ҫак тетел пӗтӗм информацие пӗр чӑмӑра пухма пулӑшать. Тӗрлӗ социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансен витӗмлӗ ӗҫне патшалӑх порталӗсенче куллен курни те вӑрттӑнлӑх мар. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центрӑн специалисчӗсем сыватмӑшсенче халӑхпа хутшӑнса ӗҫлекенсемпе вӗрентӳ сехечӗ ирттерчӗҫ. Самана таппи мӗн пур патшалӑх учрежденийӗсене хӑйсен официаллӑ сайчӗсене ҫеҫ мар, социаллӑ тетелсенчи страницисене те хастар тытса пыма ыйтать. Кун пирки ятарлӑ саккун та ӗҫлеме пуҫланӑ. Елчӗкри тӗп сыватмӑшра халӑхпа хутшӑнса ӗҫлекен Антонина Александрова патшалӑх порталӗсем ялсемпе саласенче пушшех те кирлине ҫирӗплетет. Вӑл хальхи саманапа тивӗҫлӗ ҫӗнӗ ӗҫ тилхепине ултӑ ҫул ытла ҫирӗп тытса пырать. Пирӗн ӗҫ ӗнтӗ вӑл халӑхпа ҫывӑх пулса вӗсен нушисене илтсе вӗсене ҫӑмӑллӑхсем туса парасси. Паян ҫакӑнта иртекен семинар питӗ усӑллӑ. Патшалӑх пабликӗсемпе ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ кунта пире. Паянхи саманара ӗнтӗ пурте пӗлетӗр ВКонтакте, Одноклассники, Телеграм тата ытти соцсетьра эпир хамӑрӑн пациентсемпе ҫыхӑну тытатпӑр, вӗсене усӑллӑ канашсем пама тӑрӑшатпӑр. Патшалӑх порталӗсем ҫинчен калакан саккун анлӑ сарӑлать. Вӑл ведомство ҫумӗнче ӗҫлекен учрежденисене те пырса тивет. Унӑн тӗп тӗллевӗ – халӑхпа пахалӑхлӑ ҫыхӑну йӗркелесси тата вӗсен кулленхи ыйтӑвӗсене кӗске вӑхӑтра уҫӑмлатасси. Канашлу пынӑ вӑхӑтрах, калӑпӑр, тӗслӗх, паян пӗр ялтан ФАП телефон номерне ыйтаҫҫӗ. Вот калӑпӑр, ку та ҫыхӑну. Енчен те эпир вӗсене кирлӗ вӑхӑтра кирлӗ сӗнӳ пулӑшу пама пултартӑмӑр тӗк хамӑр пациентсене, паллах, ҫак социаллӑ сетьсем вӗсем паянхи кун кирлӗ тесе шутлатӑп. Ҫак тытӑмри ӗҫченсем пулӑшу аллине кашни утӑмрах тӑсса параҫҫӗ. Хамӑр больницӑра, ҫавӑн пекех республикӑра, Раҫҫей шайӗпе сывлӑх сыхлавӗнче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ, вӗсемпе паллаштарма тӑрӑшатпӑр. Паянхи вӗрентӳре кунта ӗнтӗ нумай ҫӗнни илме май пур. Пире вӗрентеҫҫӗ мӗнле видеороликсем ӳкермелле, мӗнле картинкӑсемпе, мӗнле ҫырмалла, мӗнле калаҫмалла, мӗнле тата ҫыхӑну тытмалла пирӗн пациентсемпе. 21-мӗш ӗмӗрте социаллӑ тетелсем ҫав тери актуаллӑ. Медицина ӗҫченӗсем вӗсемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Кун пек мел пациентсемпе тухтӑрсен хушшинчи ыйтусене хӑвӑрт пӑхса тухма май парать. Ҫакнашкал вӗрентӳ сехетне йӗркелени халӑхпа тата та ҫыхӑнса ӗҫлеме, малалла аталанма май парать. Мария Шагарова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.